아리 땀성 비녀원 빼고 말 상납을 여러분 또 몽조다도 나 싱와 한 똥카 petela tiri ari tang mobile sa totra ari pegaro suklu hutil basa orang mau sasar pun ada bunce baras tal ter petala kalte wow ari nomor ini tamu kinono din thogro mana kasya maka gana gani police ro tong nasik manai karnai tong ki pesar nasi jana dara bina gori nasik ma ka bina bag no nasik manai karnai tam tong bisingo dara kote tam ko tam khane kote tam ka sana ba barta sitra mani makhang paling hai ma petela tam samarsa nono tini naya nai dara mia sini para siko hamani marangka dotor ni cendok rangsan goreng khogi talang ka belu haino siko ro agar basuka omoro ja siko ro hit to tran channel bai khok tang ba abrok sede haino ngata akon sikolo bai ka khulok ba tubla ni chen ke bai khulok punukana omle rimak lakta kaja phurma ba hengkano nang tabuk bai ka phunna sila doa ko phunuk di bolano dotoran chen khulok kata buchika omunu loke yang ni goribo khulok nau kata tamo sekraksa tam suk tacha inuka haja bagai khuloka mobile damo mobile benau kha naila ni mata mobile amo gan gan sang nang belu mobile bo khogi nau kha bag bo nau kha bo buchi kha tabugle omun ulo ka tam khasa omun lo hongke siko khar kata bai ka kharsa omu tuinai hagati khar kata buchi kha batak sidai angka phaisidai batak sidai phaisidai angka phaisidai om baba tamo tal sar hai angka phaisidai